E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale Maman. Fruts! Al è rivât siôr Timp! O ai di stâ fer, imobil. E je rivade la primevere, e cu la primevere, si sa, a sflorissin lis rosis bielis, coloradis e profumadis. A son coloradis par vie che a àn di tirâ dongje lis mês creaturis preferidis. E jo o ai di cjalâlis di dongje cu la mê linte di ingrandiment. Ma no pues fâ moviments svelts, se no a scjampin vie. Ma lis rosis mi fasin ghiti ghiti intal nâs e mi fasin starnudâ. Vêso capît cui che o stoi spietant? Ve ca un indovinel par scuvierzilu. Fâs un pas a drete e po une gjeromete, tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuant che e nas e je une ruie, no je brute propit par nuie. Po dopo e cres cun tancj colôrs e si poe su pai flôrs. Cui ise? La pavee, po! Veviso induvinât? Brâfs! Oh, ve li che and è une! No sta scjampâ vie, ninine! Maman! Viodìn ce compits che o ai par doman. Descrîf il stât european che ti plâs di plui e, se tu lu âs visitât, conte ce che tu sâs di lui e des aventuris che ti son capitadis. Ma nol covente nancje pensâi parsore. Sigûr che o ai un stât che mi plâs une vore. Mandi, Daria! Mandi, Chiara! Ce sêstu daûr a fâ? O soi daûr a fâ i compits. Sentiti. O ai di descrivi il gno stât european che mi plâs di plui e o ai ancje di contâ des aventuris che mi son capitadis cuant che lu ai visitât. Ce biel. Fasìn cussì, jo ti doi cualchi informazion su chest stât che mi plâs tant e dopo tu âs di induvinâ cuâl che al è. Benon, scomencìn alore. O soi ben preparade in gjeografie, jo. E voaltris fruts, provait a fâ cun nô chest zûc. Alore, scrîf il flum plui impuartant dal to stât preferît. Danau. Cumò al è facil, però. Capitâl. La sô capitâl e je Viene. Confins. Alore, cheste nazion e confine cun Italie, Svuizare, Gjermanie, Republiche Ceche, Slovachie, Ongjarie e Slovenie. Bandiere. Ah, la sô bandiere e à trê strichis, Chiara. Une rosse parsore, une blancje tal mieç e une altre rosse sot. Lenghe uficiâl. Facil ancje cumò. Ta chest stât si fevele il todesc, però a esistin diviersis minorancis linguistichis slovenis e cualchidun in cualchi regjon al fevele ancje il cravuat e l'ongjarês. Come prin plat tipic di cheste nazion che mi plâs une vore e je cheste sorte di mignestre. E di secont mi plâs di murî cheste biele bistecone impanade. E il dolç tipic di cheste nazion che mi fâs deventâ mate al è chest. Scometìno che il prin plat e je la Gemüsesuppe, la bistecone si clame Wiener Schnitzel e il dolç al è la Sachertorte. Ma ce bravonone che tu sês stade, Chiara! Ma cemût âstu fat a induvinâ cussì tant svelte? Ben, parcè che ancje jo o soi stade tantis voltis in Austrie. Tu sês stade tant brave, Chiara, pardabon. Graciis. Ma a mi mi plâs di murî la gjeografie. E a ti? Parcè ti plasial cussì tant chest paîs? Mi plâs tant par vie che in Austrie o levi simpri cuant che o jeri piçinine cu la mê famee, cui miei barbis, agnis e cusins. O stevin par setemanis e mi plasevin un grum i paisaçs che a someavin tant chei dal carton animât Heidi. E lis fameis che nus ospitavin a jerin simpri tant simpatichis cun nô. Spiete che no ai mo finît il compit, al è scrit ancje: conte alc di divertent che si riferìs a un to viaç fat in chest stât. Sigûr che o ai tancj ricuarts divertents dai miei viaçs in Austrie. Sâstu, Chiara, mi visi che te famee che nus ospitave nus preparavin simpri cualchi mateç o sorprese. Une buinore o stevin fasint gulizion, cun ogni ben di Diu. Gno fradi, finît il so panin cul spec, al stave par sbierzi il so ûf dûr. Ma al jere cussì dûr che nancje cul curtìs nol rivave a vierzilu. In cusine a jerin ducj che a ridevin e nô no rivavin a capî parcè. Insome, i vevin metût tal plat un ûf dûr di len. Scherzi. Ce ridadis. E dopo mi visi che la sere nus organizavin simpri cualchi zûc par riunî dute la famee. Un al jere un zûc cui dâts e un altri al jere un zûc là che o vevin di cirî cul nâs un stechedin che al jere scuindût sot di une coltre di farine. Ma indulà vâstu? Mi lassistu cussì? E no, ve che no ti lassi li. O voi a cjoli un souvenir che o ai cjolt in Austrie. O rivi subite. Cjale ce maravee, Chiara, che o ai cjolt in Austrie. Chel ca al è il vistît tradizionâl che lis feminis a doprin par la messe o par balâ. Ce biele che tu sês. Ce voie che mi è vignude ancje a mi di balâ. Dai, balìn, balìn insiemi, dai. Po sì, sa po che o bali, no soi mighe buine di balâ jo. Dai, ti insegni jo. No. E je une danze une vore graziose e semplice. No, no, ti prei, mi vergogni. Ma di ce? Balâ al è cussì biel, al scjalde il cûr tant che cjantâ e al fâs ben ae salût. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. O soi biele, o soi il mês Mai, plui cjaldut us puartarai, cul falcet si pues seâ e di fûr ancje zuiâ. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. Tancj carofui profumâts, ducj i cjamps cumò indorâts, l'aiar sfante ducj i nûi, a cjantin ben i rusignûi. soi mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei àn fat i nîts. Jo soi mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei àn fat i nîts. O soi biel, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. O soi biel, o soi il mês Mai, planc a planc al rive il cai. Lis paveis parsore i flôrs, un spetacul di colôrs. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit che mai. Ducj i ucei o fâs volâ, cun ligrie o vuei cjantâ la cjançon dal mês di Mai, mi plâs propit che mai. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei àn fat i nîts. Jo soi Mai, jo soi tant biel, plen di flôrs il gno cjapiel. Tancj colôrs tai miei vistîts, tancj ucei àn fat i nîts. Chiara, cumò al scomence il gno carton animât preferît. Ti fermistu a viodilu cun me? Sigûr! Vulintîr! Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ cuale che e je la bandiere de Austrie tra chestis cuatri in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! La bandiere de Austrie e jere la seconde. Vêso induvinât? Brâfs! La mestre e controle che i siei arlêfs a vedin fat i compits par cjase. E interoghe Pierut e i domande: Pierut, âstu studiât gjeografie? Sigûr, siore mestre! Alore, disimi dulà che si cjate l'Austrie. E Pierut, cun ande dute contente: A pagjine 120, siore mestre! Pierut, che al sta fasint i compits di gjeografie, i domande a so pari: Pai, pai, dulà ise l'Austrie? Ah, no sai, domandi a tô mari, e je jê che e met simpri dut a puest. Sêso bogns di fevelâ par furlan? Inviait un vuestri video indulà che nus mandais un pinsîr, une cjançon, une barzalete, une conte par furlan, o un vuestri disen, li che si viodi un moment in particolâr di une pontade di Maman. Mandait al numar 333 7202 814, opûr ae direzion di pueste eletroniche maman@tvstar.com. Ocjo, il telefonut al va tignût in orizontâl e no in verticâl. Fasìn il pan par vuê e par doman, cercìn un bon tocul. Panin, panin, panun, un, doi, trei, cuatri. batti, dai, batti, dai, batti. Un, doi, trê, cuatri, dai, batti, dai, batti. Ursuleta, Ursulete, ce fâstu sù chê dì? O mangji pan e coculis, che o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France, a comprâ pumei e arance, par pensâ al toc, che al pesave un negot. Cjante, cjante, usignûl, la pumele no mi vûl, la frute no mi plâs, e ancje la cerote nas. Volêso scoltâ une biele storiute? Alore, spiçait lis orelis! Free and Ulli di Futura Edizioni. Moviti! Progjet finanziât de ARLeF, de Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. I love run. Ustie! Free al cor daûr a Ulli. Ulli al svole vie come une saete par no fâsi cjapâ. Ulli al fâs une cjoche di zirevoltis. Free al salte come une suste. Ulli al vongole te aghe. Free al nade a crot. Sâstu, tant che compit par cjase o vevi di descrivi cuâl che al è il stât european che mi plâs di plui. Savaressistu a dîmi cuâl che al è il paîs là che la lenghe uficiale e je il todesc, che al à par capitâl Viene e che al confine cul Friûl? Ce? Ce âstu dit? Gjermanie? No! La Gjermanie no à par capitâl Viene e nancje no confine cul Friûl. Mi displâs. No tu âs studiât avonde. Chiara invezit e jere une vore preparade e e à induvinât intun marilamp. I ai contât tantis aventuris che a son sucedudis in Austrie. Pense che o soi rivade adore a fâle ancje balâ, ancje se a jê no i plâs masse. E je stade tant brave, pardabon. E cumò? Ti tocje ancje a ti. Ven, ven, che o fasìn une balade insiemi. Ven. Ma Vigji! Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel dopran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.